Jotonono sari kaham tini yang kedekma salni yagulo haino hai Facebook live mat phaibika Facebook live phaibani karon kai aro kebono sejanani bagi boya keboni kok phiroknani kebono mazra bernani aboni bagi phaimani ya tamon kai kedekma sal जों जबा खलाय लेखा दफानि बागै जबा खलायका जों जबा खलायमानि बिसिंतै तिनि साक जरा जों गोबांमा साक्सेस तुबुइबो मानखा ताइ चिनि बसकांगो चिनि थिनांनि बागै चिनि तेबो गोबांमा जबा खलायजाकनाय बाकिबो दंखु हिनबा अ जागाव कक्के हाइसि आनो गोबांमा बररक टेक्स खायगा दारा तांगै सिरिं दं तामा आगिनि हाय नखमा नुगिया बा आगिनि हाय tam kok samani nugia am hairok kabang kok samani bagi ang teisa haino hai chini odofa bai ba जों जे tabukni ojora ngagai social media ni jora social media tifano जों जे गोरोंलाय दंनानि आ गोरोंलाय मुङो गिफिलि फाइबि मानिसि तिनि न जरावो जों गोबां बरक बाय सोंजागु बा गोबां बरक आनो टेक्स्ट रक खायो मेसेन्जार WhatsApp टेक्स्ट खाय सोंगु तामो नंनि जबा तामुंखा ba nong ni greater tipra len tamungkha nong tipra motho tamungkha kabang borok sungu tangni siring rokni ka abo ni kok sanani tunga kai yang kok no sanani nai je bebakni no jora tongo जों tungkhla lainani jora tongo jorao kesang ke tongnani jora tongo jorao ba जों ekdom kafra lainani jora tongo jorao ba kisisa naiso mui tongnani jora botong Gaya abo haikeno bunyi tamo motamot abala ang saimia bunyi wansuk mung tamo abang saimia ani wansuk mung ba ani nahar mung gaya abo haino je jeng tipra motha eba bubagra no logiri lai thaniwo bubagra no jeng logiri nani bagai kabang ma bororok no jeng tabuk kebo ba MDC ngkha kebo ba MLA ngkha kebo ba EM ngkha aba haikeno kebo ba birudi dol ni neta ngkha kebo ba zonal chairman ngkha kebo ba sub zonal chairman ngkha aba haike kabang ma kebo ba BC ni chairman member aba haike kebo pododari kabang ma ngkha tamukhai जों जराव नुगु चिनि दफाwo kaisa koilai mung sejalai mung abo belekin chaya akokno se ang kajaknani musung जों bai जों yak tolui ti salainani abo se chini leadership eba chini dofano hamjakmani tongmung ang o jaga sejanani thangya kebono phano tamkhai chini koekta salaijak mung chini dofao nangai tongo o jorawo akoksi जों naini khangkai nugu je जों bai जों sejalaimani जों bai जों naslelaimani chini bisingo o niti no जों ma selainai chini borokni niti hingke abo haing tongkha je जों jotono khakla bui dofa ang kuno nidishto o chini party kaisani kokno sanani thangya chini dofani raida chini dofani tongni kokno sang sanani nai chini dofao chini obahai raida ngi tongkha je jotono dofa ani khakla bui phainai kintu paithago asuk thai manmani yagulo ngangkai dofano pogui thangu nono ano logiri nei no pogui thangu ang kabangma jorauno sama khnaka hapung takara tangna puruke phaidi chalai rok phaidi bai rok phaidi o mala phanganang tanchana puruke thani charai rok thani jakma hai abo hai kabangma no ngui tongo kabangma bororok tino bokhawo tabuk dukho nangjak kabangma bororok tino bokha bai tongmani jora Pia ang borok no bo kok kesarnani musungo khajani takuk tai bukuk som khata baidi जों bo haino joba khlai phaika tabu khlai no tongkhu tini ang chini takuk prosmit no bonukha bobo YTF ni central ni working president hinbano bini noknu khungni bagai bo bini nangkuk mani samung no bo khlaika ang bono pai phlaya hambairu ang bai thangbo bo haino ani bo haino chini borogo obono jottoni chaya kuk ngangkai chini borogo tamu ngangkai जों bai जों bahaike ang nono hamia sanamui ang dasaka kawiman ang ani kok no wansuk thani wose जों deralayu do chini kok no जों thancha ke wansuk ngangkai ke boderaya je sakang kasogui tongnai no dagarei rohordi aboni pore je saka kawi thangnai yak tolui ti sadi abo ngangkai te kebo bailainya nangya kebo kheklainya nangya ar chini dofa bebak no hamarini lamao thangnai phiaba ang nono kuno mote nini logi nawui nono kuno mote ang logi sanui poja tuisru ui toni ui thayo sogui bemani porewo nini ani poja no pogui thangkangkai je nono lairi rohnai binibo khat dunai je lai thangnai boto khom ongnai phia
only 5 year ni bagai only 5 year ni bagai hamari mannai phia o 5 বছর এবা 5 year ni ba bisibani hamari saisung nanani thangtini dofa tai 25 বছর kulugi thangnai akokno se जों wansuknani nango kabangma borokno practical bai actually bukukni kok kisak belai ke fellayo hor bai sal fellayo anile ang sawo kono bolai samani ko giya puilani sibini sawi pheyo bubagra jepuru congress tongo congress logi ruikha bubagra aroni nongkhorka aboni pore NGO sanamka apurbo जों logi rikha ang simiya जों hai abahai kabangma logi rinai tong ang joton bung khui sanan thangliya kai logi rilaikha जों logi rilayo o logi rilaite tuino a jorawo जों je jani je samung tangyo khlailai jau phia kabangma jorao जों nugu o election gana khang kai rangganang nangpho buto basana hingkai abahirok जों khanaudo rangganang nangpho gari ganang nangpho educated nangpho koto kisu abo phu sima kari phia joba khainani puru hingkai आन्दोलन खाइनानि पुरु हंगांखाय जत्तो जागावनो गारि गोनां गुरा गोनां रां पैसा गोनां नांगौ हंखाय जबा खाइपुरु गरै रकनो लगिता सानसिदि आंखौबो गायसा गराक कक सानानि मुसुंखा तिनि बररं बुखुगो जराव जबा खलायनाय रक फानबेलि थांगु आ कक खनाखाय नों जबा खलाय दंतो तै आ कक साजाक गांगांखाय जराव फानबेलि थांगु जबाबो खलायनाय निनि नक नुखुं सामलगै बिहिक बसानो गानमुं जुमुं kaham ke riwi maya nok nukhung no kaham ke thamugui manya kabangma tonguchini obo hai tabuk tipra dofana hamjagai o dofani bagai nok nukhung samlogui maya to tuifano dofani hini khana kangkai bubagrani bumung khana kangkai noga asugui tong manya phiaba jorao belai sikuluk jagma bai belai satok tek tori jagma bai jotto borok soimaya angsugui thangu 아프리카는 객라이뭉 파유 객라이뭉 파이만이 저라고 정진이 버럭니 무쿠고 안카나오 브라이 저라노 아 탕등라 버럭 거에 좀 짓불라 뻥돌로 비시 그리 버럭 탕판 꾸능냐 아바하이 흰라이 티니고 정 제식 만삭 거럭사 때 거럭사노 무조기 나르글라이냐니 거럭사 때 거럭사노 성 부식 저라 함작 마바이 버노 그달리 나르기만 아버지시니 사이톡 뭉똥난 낭나이 아보카이 아니 ব্যক্তিগত মতামত ফানো হিনি মানু जों गोबांमा बदल बायमानि कारण नायनिदि कयेकटा बदल बायमानि कारण आं जे मुइतु मानसाक बा आनि अबजारभेशन नि ककना आं सायखिनारि नाय जतनो ठीक नाय आबो हाया आनि अबजारभेशन जे क्लाइखा आं आनि मानतै जरातै आं आबनो रिचार्ज खाइनायखा सिनि दफाव तांगै जरावो कुथुमुइ फायु थानचांनि फायु तेसा बायथांगो तेसा कुथुमु तेसा बायथांगो तेसा कुथुमु तेसा बायथांगो तांगै तामनि बागै आं कारण नायतुक थिनिवो आनि कारण नायतुक थिनिवो अबहायनो मानखाजे अ जागावो जों तिप्रासा होनपानो तिप्रा दफानि बुसा तिप्रासा हिनपानो अ जागाव ताबुकबो जों गुड खालायजाक तंखु जेसा बदल फानु खायदि गुड खालायजाक तंखु बुजिना गुड खालायजाक बोलते ग्रुभिजम न सबाय मैयाखाय बा अ गुड खालायमानो खागै मानयांखाय ताबुकबो अ जागा जों मथा कायसा दफा कायसा हिनलायफानोसे जों ताबुकबो टाइटेल बेस खायि हदानो बेस खायलायि ताबुकबो जों गुड खालायजाखु बो त्रिपुरा बो देवबर्मा बो रियां बो हालाम बो मलसम आरोबो कायसा गुड खालायजाक आबोनि बिसिङोसे दल कायसा बदल कायसा खालायथानियो बहायनो आरो बहायनो हमुकनि बदलफु बो हंगांकाय उ आगिनि कसा माइनपितिनि बदलफु बो हंकाय मथानि बदलफु जतनो थानचा हिनपानो आकक तंखु बो हंगांकाय बो ताबुक सापुश्रम दि कुबनि पार्टियो हिनपानो बखे जितेन्द्र बाहिनीपु बखे मानिक बाहिनीपु चिनि बिसिङनो अबहाय बिसि नितंगो कांग्रेस खायिबो बखे बिरोजित बाहिनीपु बखे बर्मन बाहिनीपु बखे रांखल बाहिनीपु जों कथालाय माया सिनियाव बाहाय गोबांमा साबके बो सागानि सीएम नि बदल होनजानाय एम नि बदल होनजानाय एमडीसी नि बदल होनजानाय परिदुस नि बदल होनजानाय रदिस नि बदल फानो हिनजाखा आबाहाय के हिनलाय जों ताबु बगुद खालाय दंलायखौ आबो न चिनि बागै स्रायमुं कतर नि आं लेखा खलायो आबो जे दिनो जों खिबि उइ मान्या साग जरातै जों कोनो दिन फानो दफानि हामक्राय न वानसुगै मान्या दिनैनि साल जराव गोबांमा चिनि बररक मुसुलायमानि थागलाया खरकसानो बाहायके हामे खिखलायमान आबो थागलाया किसि सादा माजरा बेरनानो बगे आबो जों नायतुगलायो
tini neng ano naituk mahai ang bonin thani kabang ma mazra mannai jotto borok nino kebo perfect kri o hasa kabo kebo perfect kri jotto ধর্ম শাস্ত্র ফান পড়ি নাই দি এলামবাগো সিজাক তমাহাই এই জগতে সকলে পাপ করিয়াছে এবং পাপের বেতন মৃত্যু ধার্মিক বলতে কেহ নাই একজনও নাই হেনি সবলে খরকসাপান পারফেক্ট नै কरै তামखाय जों जदिनो सिगाङै थांनानै हिंगांखाय जोंनि जत्तनि थानियावनो गाहाम बाय हामिया दङ नों हामिया नायतुखाय हामिया न माननाय गाहाम नायतुखाय बिनि थानि गाहाम माननाय ताबुक निनि नायतुक नायनि थानियावसि नों गाहाम दा नायतुक नाकि हामिया नायतुक सारा बच्चर सारा जीवन लेंप्रो सुगै खाइ फायै kaisa hamia man kangkai abno no yokhak mang akok no mang yokhak mang akok no mang yokhak mang जों गोबां मा लिडार kaham kaham no सुगलगै खिबिरु abo chini society ni bo kaisa saya chini civil society ni obo kaisa ar te khoroksan kok khanama baino o amuk ba haising khapubule amuk ba haisi pubule hanma baino o amuk te khoroksan saka amuk ba haisi pubule ahai mungisi ahai pubule hanoi salaika kintu bini kubuitamo abono naitu giawi bini bekas sebayi जों गोबां मा लिडार kaham kaham no gomakha pia angle tabu bosawo sigang bosawi phayo ang masawibo manangyaibo dukho kosto birman bial jefuru tongibo ang kathang tong sak jorati bubagrano logirina nin phaika logiriui tongo logiriui no thanai jarawo chini boror bi musulai mungtamoba angle tabu kuna ba hayani thani musumung kri kubui kok jeta ani dofani ani takhuk song agi bicycle tongmani tabuk bike choli mani nukhangkai ang khusingu o ani takhuk bicycle bai tongmani tabuk bike bai choli man kha bini nukhungo te kisa hamari phaika ang tongthogu bini nok bera tongmani tin nok kha ang tebo tongthogu bini tin nok tongmani bo building nok sanamui man kha tebo tongthogu bini auto tongmani gari ing phaika ang tebo tongthogu phia chini dofao kabang mana aba hai tongku dress kaham kisa dress katal chumani pojonto si ba boroni na hawi boroni chahawo dress katal paikena hinjagu jorawo ba hai pojonto ar dress kasam kani nongko kangke ba o obosi neta pu dress naige di leta peta katal kan kangke bo hinjagu ngke borok khoroksa amsukke hinjagi sajagei bahake bokharagi tongmannai jotto bororok chung hai sugui manya abon bagi khajani takhuk tai bukuk song nongni thaniobo asisa mung tongnani nango nongni thani bolte chung jottoni thanini no ang koyu ang jottono no koyu anile tabuk sak joratei kebono suklugei kasanani abo hai nahar mung kurikhu mansak joratei ang dagarnai ang je jagao bubagrano toniwo ang a jagao no tongnai bubagrano logirui tongnai dofani bagei mansak joratei ang kosto khaino tongnai I tongu kosto on tongu tanging hangkai jorawo kisisa kaham nukpurung hangkai kok mazra bellayuba tangi hamia jorake khobor nalaya nadi hamia jorabo khobor nadi जों bai जों asuk krengni tongu hangkai hamia jorano bo khobor nadi tini kabangma leader tongo bosani school fee rimia bosani hostel fee rimia dofani bagi khapurmang nijini je tongmani sampod rok nijini je tongmani je ajimung lama rok bondo ngi tongbai kha belai bialo tongo tekto tongo kosto tongo saya tan simpli nanan bagi sayang nije tongo I kosto tongo kono beparia tobo tabuk siringke naichamui tongra khu kubui kok jeta tangi siringke tongmani ortho oboya je जों bubagrano yakari thangka ang bubagrano yakari thangka mothano yakari thangka dofano yakari thangka abo haiya siringke tongmani ortho obono naichamui tongo bo kaida baite waisa choba khlainai jefuru dofani bagai choba khlainani nangnai teisa nongkho phinai changori thawi tabuk belai kosto birmano tongo jarai rok जों hostel logori jak tabugani je main income source agi rabar rawi tongmani dofani bagi khapurmang rabar ranani jora malia buino yapari marikha aroni income bondo amuti bari khayu ang nije kayu norok nukna ang nije khlayu ang porishrom khlayu ani bosoro amuti ang nije khlai ke ang ke bosoro company 1 lakh 1.5 lakh manu abubani bondongi tongkha
aro dofano hamjago hinjak thiniwo jora buibe musumung mani ane amoti bari sogjogiri jauka taklai 70% amoti khamtangka aboni bagai tabuk siring ke naise mui tongmani hingkai ani nok nukhung no sikang basiri nani nangarau nok nukhung basiri kaise ang dofani bagi choba khlainani ani nok nukhung si thikhinar gi mi hangkai ang dofani bagi bahikelo choba khlainai ba sudu ani kok ya obo hai kabangma chini dofabo chini dofana hamjaknai kabangma leader rok tabuk obo hai situation no klaijak aboni bagi chobani bagi phanmaya haibo ungi tongo ang byaktigotolo obo hai no ungi tongkha dofani bagi je choba khlainani tini majra berjak thaniyo bojora bukhabayu tamkhe ang balabaiya ang okokno no muitu khlaio tamongkai je chini khabaijak chini khajani takuktai bukhuk song chini sikla rokno chini youth rokno ang kokno kasarnai norok khalata baidi tamukhai nangkuk mani bagi noknu khungcholinani bagi jani je samungpano khlai sokgadi naisomui tongdi tamukhai jeng kaham hamia basuinanani chini tongo odhikar tongo jeng nangmani jorok teisa joba kotorma khlailai finai ang thasingo samani je chini bodol rok chini dofao tangi kesa kereng tangi kuruglai mani karon ang recharge khainai mani sikango naidi TNB tungkha abon poreo IPFT abon poreo IPFT TNB gonmukti ama heke tinta bodol mili khang pogui to haki chado tinta bodol mili oi naikha je TUJS angkai abon poreo IPFT aba heke te kaisa tinta botol ang kisa pokma hengi tongkha wati aing nobar ferang burung mani bai nogo life khaina tongmani khaimalia ga aba heke naikha phaidi jeng tabuk thancha khlailai siwanu thancha khai kaisa no bumung rilai jeng choba khlailai siwanu dofani bagai hini INPT bumung rilai kha jotono sacrifice khaika IPFT bo sacrifice khaika TUJS bo sacrifice khaika bumung rilai kha INPT hini chengmani porewo abo just anu nakardi noro ani kogo chaje tongkhai ani research khaitiniwa ang samanisi abo haike phaika thancha hani phaibo tamungkha ajagao nukha chini INPT bodolni bororok chini TUJS ni je phainero nosi chung sakang masanam granai hani abo good khaglai jauka INPT intutuino ajagao teksa IPFT ni phainero bahaino unglai jauka tamo hnai chini IPFT ni phainero chung platform mari ganai ge bobo binino sotono khakheglai ajagao khakheglai taniwo khorokni khorokta nangkhok angkai apru khoroktam sibla bin dolo kunungya khoroktam sibla binaro ani aba hake sak nangya mang tewaisa haino hai khuruk para bai thangka aba hake thangnayo tewaisa haino hai IPFT joba kotol khlaike joba khlaimani yagolo jotono dofani bagi ni apru party no honi chubalia ang short ke no sana thanai belai lok thanai ambagi laharka sulaikha khamtingo laharka suthaniu 10-11 din laharka suthaniu jotno logiri laikha abo haike government tubukha BJP IPFT sarkar khaka sarkar khamani pore tamungkha khoroksano saknangi anglai jaukha dolni bkha khegei sikango jepuru choba khlainani puru je borok belai choba khlaikya borokno pokbayei je hutrung phatrang nairokno sak aboni porwo aborokno saknangi ang thamakya borok bkha bai nogo asukma jora borokno tebo majara silka chini bodolo obo hai chini dofao obo hai tomu abo belai khino chaya kono karone siringke asugui tongkha maneno bo samung chaya khaim bagi siring asukha abo hairok salaikengke bini bkha dukho nangkha bini logiyo tai 10 jon tongo 10 jon ni logiyo tai 20 jon krengjak tongo 20 jon ni logiyo bini family wo kabangma budar tongo abo haike no khoroksano sakna ya nglai thani wo bobo nongkhoi thangka dol birodi ar kari sirohdi bin log khorobusuk tongba bonobukari rohoka are kari rohdi bonobukari rohoka bonob tiklai rohoka bonob sak nanglia bonob khuk nanglia nangthini surung bele paithan kablai aboni bagi tabungni ojorawo ang ojorawo koinyani musungo please jengbai jeng bujilai khoroksano saktar lai khoroksano jeng yak toloi tisai awoi nono ang sukulugna naikha mane nono sukulugi ang kasana naikha ang srapsani bagi kawi manu pia ani thinang pura baikhrubui thangnai ano sukulugi neng kasaka srapsan bagi neng kasoi manu pia nini thinang baikhrubui thangnai
nono ang phan riui dumkhai nung ano phan sotoni yak tolkhai abo haike nung boraknai ang boraknai jeng chini dofarok ragi bachanai tabukni o moment ang abono sawo sikangni je bulni hoite jeng sikhananani usit o jagatai chini abono si masanangmanai chini je songothoni phainyo si jeng platform marigranai aborok hai hinlai kangkai o chini ni good khaglai thaniwo jeng bai jeng khaglai jaktei ingni thangkang kanyo chini bainani jora bisi nangya chini bainani jora bisi nangya srapsasi songsanani belai kutuk pias sebainani bai thanani srapcha jora nangya srapcha deng o kasrok gari ni kasrok sanamani sanangpur busuk kothinin khana busuk kothinin ka sanangpur কিন্তু nung gusi pungsa bai ui sekagiri do manu sebainani asuk jora nangya abon bagai yang khajani takuk tai bukuk songma koyu phaidi jengbai jeng sabo kebo khakeklai tongo ngangkai khapengya ngi tongo ngkai jeng bono majra beri khiklai toni ui tamuni bagai abo hai ingkha ne jeng saitok layan kabangma borok no sawo pot kotoria samungsi kotor ni practical thani nei khangkai nugu pot mayani bagai se ang party puru thanglia khailai di norong no ja khanyan khailai si di norong pot na lai si di abo hai ni bo baini tongo abon bagai practical bai theory belai keno horba sal ferjak phia kosto khai pege baksa bororok sakangai sau bosi matha cheng dipu ai dipu idai pu bengai layo bengai di takuk song phia obole kubui kok bubagra bai jeng puila jeng no chengi phailai jawo NGO khai pepru belai risk tei jeng samung khai pege belai risk nakha bobai butharjaknani toktarjaknani hinka khlai phaikya kuno pot kori pot charan khlai phayu abuni yagolo phaikya election laikya ADC election laikya biko candidate maya hani bo nongkhoi thangya kobule assembly election laikya MLA ni candidate maya hani bo nongkhoi thangya kobule sekango tongo tabuk bo tongo thinango bo tongnai tamokhai norok nangpuru joba nangpuru jeng jobani bagi tiarnai tabukle nukhungma soligranai bubagra no belaikino hambai mariwo bubagra asukke jotono naikolui tuidului tongmani bagi jorawo jengbai jeng si kheklai manu bubagra khorok sale koijon borgno thamoknai abon bagi thamoknai nung angsi nani nangnai tini bubagrani mungbai bubagrani hamari bai jeng jotono tini kuno na kuno platform mani tongui manu phia mini anibo chaitok mung tongnani nangnai bubagrani hamari tai ani sakni hamjak mungni hamari abo ungkhaise chini success phainai haya ke chini belaikino thinang kirima singchao tongo angle wana jaksi kubui kok jeta angle wana jaksi tabuk bo jora tongkhu o jora no romuinar gi manya khai tabuk bo jengbai jeng gedalui manya khu ungka khai tabuk bo jengbai jeng khaklai tongkhu tabo youth bo mother songothon bo TWF bo hai o aba haike jeng jodin khaklai tongkhu ngkai kheklai tongkhu ngkai chini thinang belai kirima singsa belai wana masingsa abon bagai ang tini kedukma salni yagulo tini haino hai Facebook live ma phaikya ani kogrogo kebo sajagi ngi tongkhai norok ano nakardi tamokhai ang kabangma kok sanani tongo hinpano asuk kabang to sana thanglia o jaga ni bisingono norok je bujina hodi ani je satai ang saka norok je sajak mono yasagi nadi je sajagi no khibui rohordi tai buskang ni bagai jeng yapri selayano ar nangkai buskang ni salotebo kabang kok salainai buagrano bo hambai riwo malai nai bobai bo malai kok salainai jeng malai kok salainai awun pore buskang ni yapri senai tamukhe tatal baile pale paijagi ang obo jorale ang guarantee ri sawo tatal baile ang paijagi manya ani nok nukhung ingkhebo kothor kelai nok rok pajak tin nok rok pabai kha nogo tui kelai tongo hinpan ang kunong jagya ang kubuyo tongnai tatal baile ang paijagi ang bo tatal lamo thana ni ngai tini ang bahaina building nok malik ngai rang pusa malik ngi tongi man khamo ang abono tai asuk sabai sanani thangna nailia tamokhe ang kubuyo no tongnai tatal baile paijagi
Oke, norok jotono no okok buko saru. Faidi, jeng bai jeng khoroksa te khoroksano chuba churi layei. Khoroksa te khoroksano bukharag rilayei. Jeng bumungni se samung kotor huni samung tanglayei. Thansa ke yapiri selayeno jotono no belai belai hambai. Jeng bubagrani logio tipra dofarok thansa belai belai hambai.